Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov tshua, zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj koom saib mloog xov xwm nrog rau peb Hmoob ATC News. Xws li hnub no los ntsib nej sawv daws yog hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023, kuv rov npaj tshawb nrhiav txais tau li ntau tsab xov xwm tseem ceeb kub ntxhov hauv ntiaj teb no, yuav muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog. Cia siab tias nej txhua txhua tus yuav qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Ua ntej tsab xov xwm hnub no thov coj caw tag nrho txhua leej txhua tus sib caw lub caij nyoog peb los caum saib mloog kev kub ntxhov tshwm sim nyob rau teb chaws Fab Kis. Leej kab txog rau cov tub ceev xwm teb chaws no siv phom los tua ib tug tub hluas 17 lub xyoo nyob rau hauv sab teb chaws no, ua rau pej xeem lawv tsis txaus siab tawm tsam tej no tej tswv kub ntxhov kawg nkaus. Tam sim nyob rau hauv teb chaws Fab Kis muaj kev phom sij piam puas tsuaj ntau tshaj plaws. Cov ntaub ntawv tshaj tshwm sim hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no nthuav qhia tuaj hais tias tom qab cov tub ceev xwm teb chaws Fab Kis tau siv phom los tua tus tub hluas 17 lub xyoo nyob rau hauv sab teb chaws Fab Kis rau hnub vas thib 26 lub 6 hli ntuj 2023 dhau los ntawd, tej pej xeem teb chaws Fab Kis sawv daws tsis txaus siab sib yaum mus nram kev tawm tsam tej no tej tswv hlawv vaj hlawv tsev loj kawg nkaus li. Tam sim no los mus txog rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 lawm los kev tawm tsam ntawm tej pej xeem tuaj mus rau cov chaw muaj nom tswv thiab tub ceev xwm teb chaws Fab Kis yeej tseem kub ntxhov kawg nkaus. Ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Paris teb chaws Fab Kis tshaj tawm nthuav rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no hais tias, xam hnub vas thib 26 los mus txog rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no xwb, nyob thoob plaws teb chaws Fab Kis twb muaj ntau tshaj li ntawm 200 tawm lub shopping uas yog cov chaw yuav khoom thiab muag khoom nyob rau hauv teb chaws Fab Kis ntawd tau raug cov pej xeem lawv tuaj mus tawm tsam hlawv kub hnyiab tag nrho. Tsis tas li ntawd tseem muaj 250 lub hab yog cov hab muag tej kab yeeb rau cov pej xeem sab teb chaws Fab Kis no lawv los mus yuav haus kuj yog tau raug tej pej xeem rov qab los mus muab hlawv kub hnyiab puas tag nrho lawm thiab. Tsis tas li ntawd teb chaws Fab Kis tseem tshaj tawm hais tias 250 thaj chaw uas yog cov chaw xa nyiaj thiab rub nyiaj nyob rau hauv teb chaws Fab Kis no tau raug tej pej xeem tuaj nkag mus tsoo vaj tse thiab hlawv vaj tse kub hnyiab. Tsis tas li ntawd tseem los mus nyiag tej nyiaj txiag nyob rau cov chaw rho nyiaj rub nyiaj ntawm no ntau kawg nkaus lawm thiab. Nom tswv teb chaws Fab Kis yog President Emmanuel Macron tau los tshaj tawm hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no hais tias, tom qab hnub vas thib 26 lub 6 hli ntuj los mus txog ntua rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no xwb, tej nom tswv teb chaws Fab Kis lawv los mus soj ntsuam ntsuas xyuas tau kev phom sij puas tsuaj nyob rau hauv teb chaws Fab Kis twb nto li ntawm 100 tawm lab nyiaj euro los yog tias muab pauv ua nyiaj dollar ces yog 109 lab nyiaj dollar nyob rau hauv teb chaws Fab Kis ntawm no tau raug piam los ntawm kev tawm tsam tej pej xeem tsis txaus siab rau nom tswv. Hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no nyob rau hauv tuam ceeb Paris teb chaws Fab Kis tau tshaj ntxiv qhia tuaj hais tias kev tawm tsam ntawm cov pej xeem teb chaws Fab Kis nrog rau nom tswv yeej tseem yuav tshwm sim kub ntxhov loj dua tshaj qub los mus rau yav tom ntej no thiab. Yog li tej kev piam kev puas tsuaj thiab kev poob nyiaj txiag nyob rau hauv sab teb chaws no yeej tseem yuav ntau tshaj qhov uas yog 109 lab nyiaj dollar tam sim no teb chaws Fab Kis lawv ntsuas xyuas tau. Tus thawj coj ntawm cov tub ceev xwm teb chaws Fab Kis tau tshaj tawm qhov meej tseeb hnub vas thib 26 lub 6 hli ntuj 2023 ntawd tom qab tus tub ceev xwm tau siv phom los mus tua tus tub hluas 17 lub xyoo no tau tuag yam tias txaus ntshai hais tias qhov hauv paus yog ntawm tus tub hluas 17 lub xyoo no nws tau caij tsheb mus txhab kab nyob rau tom kev tiam sis nws kuj ho yog ua tau kev txhaum cai nyob rau tom kev thaum cov tub ceev xwm no los mus ntes ces nws tsis los mus mloog txog rau cov tub ceev xwm yeej tseem ho tig rov qab tawm tsam rau cov tub ceev xwm. Yog li ntawd ib tug tub ceev xwm thiaj li tau siv phom los mus tua ces tua raug nrog rau tus tub hluas 17 lub xyoo no tau tuag. Tom qab ntawm tej ntaub ntawv xov xwm muab qhov teeb meem no tshaj tawm qhia tuaj thiab ua rau thoob plaws teb chaws Fab Kis thiab pej xeem sawv daws tsis txaus siab thiaj li sib yaum nqes nram kev tawm tsam hlawv vaj hlawv tsev tsim kev kub ntxhov rau tej nom tej tswv nyob thoob plaws sab teb chaws no ua plaub ua ntug los mus txog ntua rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 tam sim no. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, peb txhua leej txhua tus mam soj saib mloog tej xov xwm ntaub ntawv ntiaj teb tshaj txog rau hauv teb chaws Fab Kis leej kab txog rau ntawm qhov teeb meem tus tub hluas 17 lub xyoo tau raug tub ceev xwm teb chaws Fab Kis tua. Tom qab txoj kev tawm tsam ntawm tej pej xeem tuaj mus rau nom tswv coj sab teb chaws no yuav loj thiab txaus ntshai li cas rau yav tom ntej. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no thov coj caw tag nrho txhua leej txhua tus tsoom phooj ywg sawv daws sib cog lub caij nyoog peb los mus caum saib mloog kev tsov rog sib tua txuas ntxiv ntawm teb chaws Lav Xias thiab Ukraine. Cov ntaub ntawv tshaj tshwm sim nyob rau hauv tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias nthuav tawm rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no hais tias teb chaws Lav Xias cov tub rog FSB hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no, lawv ntes tau ib tug pej xeem yog cov tub rog teb chaws Ukraine tau nyiag kev tuaj los mus tsim teeb meem kub ntxhov tua tus nom tswv teb chaws Lav Xias soj ntsuam coj nyob rau hauv feem xyuam Crimea yav qab teb teb chaws Ukraine rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no thaum lub sij hawm 5 moos sawv ntxov. Tom qab cov tub rog FSB teb chaws Lav Xias lawv ntes tau tus tub rog Ukraine ntawm no thiaj li tshawb pom tau nws muaj li ntau yam khoom tab tom los mus tsim teeb meem rau yawg Sergei Aksyonov Knox yog tus nom tswv teb chaws Lav Xias xaiv tuaj tswj kas nyob rau ntawm feem xyuam Crimea qab teb teb chaws Ukraine uas yog tau raug Lav Xias tuaj txeeb aws tswj kas pib li xyoo 2014 los mus. Tom qab ntawd tus neeg no tau siv bom los mus caw rau tus nom tswv Lav Xias no lub tsheb nyob rau hauv feem xyuam Crimea, tiam sis hmoov tsis zoo kuj yog tau raug cov tub rog FSB teb chaws Lav Xias lawv muab ntes tau. Tom qab lawv ntes tau los mus thiaj tshawb pom tau hais tias tus tub rog Ukraine no tab tom nqa txog li ntau yam cov tshuaj bom uas los yog cov tshuaj los mus tsim bom tawg los nyob rau hauv qab plab uas yog lub tsheb tus nom tswv Lav Xias tab tom yuav nce caij nyob rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Tej no yog ntaub ntawv tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Moscow nthuav qhia tuaj rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no xwb. Tsis tau pom tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine no mus lees paub txog qhov teeb meem tus tub rog Ukraine tsim kev kub ntxhov tua tus nom tswv teb chaws Lav Xias coj nyob rau hauv feem xyuam Crimea rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Ukraine ceeb toom cov tub rog yuav tsum tua loj kom txeeb tau kev muaj yeej los ntawm cov tub rog thiaj zoo sab teb chaws hnub poob lub siab thiaj tsis tau raug cov teb chaws sab hnub poob txiav txoj kev pab cuam xws li yog khoom siv riam phom thiab nyiaj txiag rau yav tom ntej. Ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tshaj tawm qhia tuaj hais tias nom tswv teb chaws Ukraine yog President Volodymyr Zelensky los mus ceeb toom rau thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi, yog tus coj cov tub rog Ukraine sib tua nyob rau yav qab teb cov xeev teb chaws Ukraine kom ceeb toom tej tub rog Ukraine yuav tsum npaj kev tawm tsam tua loj nrog rau tub rog Lav Xias rau yav tom ntej, li cas los yuav tsum txeeb tau kev muaj yeej los ntawm cov tub rog Lav Xias thiaj yuav ua rau sab hnub poob lawv pom tau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine cov tub rog lub hom phiaj uas lawv ib txwm npaj ua ntu zus yav tag los txais tau kev pab cuam ntau kawg nkaus los ntawm cov teb chaws sab hnub poob. Vim xya lub hlis dhau los mus nyob rau ntawm tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine txais tau ntau tsav ntau yam khoom siv riam phom los ntawm cov teb chaws sab hnub poob npaj yuav tua teb chaws Lav Xias loj rau xyoo 2023 ntawm no. Pib li lub 6 hli ntuj 2023 los mus nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine twb pib qheb kev tua cov tub rog Lav Xias loj, tiam sis ntau zaus yeej tua tsis tau raws li ntawm sab hnub poob tshwj xeeb yog Amelikas lub siab xav li. Ib txwm yav tag los thaum lub 6 hli ntuj nyob rau hauv tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas twb tau sab laj nrog rau cov teb chaws sab hnub poob tshwj xeeb yog NATO thiab sab EU sawv daws pab cuam tej khoom siv riam phom ntau kawg nkaus tuaj los txhawb nqa rau tuam ceeb Kiev yog yuav npaj txoj kev tawm tsam tua cov tub rog Lav Xias loj nyob rau xyoo 2023 ntawm no ntag. Tiam sis teb chaws Ukraine yeej ua tsis tau raws li ntawm teb chaws Amelikas tshwj xeeb yog tuam ceeb Washington lub peev xwm lawv ib txwm xav thiab nyiam ntshaw ntu zus yav tag los. Tam sim no nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine tej nom tswv lawv pom tau hais tias teb chaws Amelikas twb yog lub teb chaws xub xub nyob rau sab hnub poob twb tawm me ntsis suab lus hais tias yog tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine cov tub rog tsis muaj peev xwm tua loj txeeb tau kev muaj yeej nyob rau ntawm cov tub rog Lav Xias xyoo 2023 ntawm no, ces nyob rau hauv teb chaws Amelikas los yog cov teb chaws sab hnub poob yuav pib txiav tej kev pab cuam nyiaj txiag khoom siv riam phom lawm zuj zus tsis pab ntxiv rau teb chaws Ukraine yav tom ntej no. Yog li ntawd nyob rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine yuav tsum ua li cas los ceeb toom kom tau tej tub rog Ukraine siv lub peev xwm los mus tawm tsam kom txeeb tau li ntau kev muaj yeej los ntawm cov tub rog Lav Xias thiaj yuav ua rau cov teb chaws sab hnub poob ntawm no zoo lub siab thiab thiaj yuav tsis tau raug txiav tej kev pab cuam nyiaj txiag khoom siv riam phom txhawm nrog rau koj tso rog sib tua ntawm Lav Xias nyob rau xyoo 2023 no rau yav tom ntej. Tej no yog ntaub ntawv tshaj tawm los ntawm thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi nthuav rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no xwb. Peb txhua leej txhua tus mam sab mloog tej xov xwm ntaub ntawv ntiaj teb nthuav txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb tom qab tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine ceeb toom kev tua loj nrog rau Lav Xias nyob rau hauv tuam ceeb Kiev puas yuav hloov pauv tau ib kauj ruam twg mus deb nyob rau koj tso rog sib tua tam sim ntawm Lav Xias thiab Ukraine xyoo 2023 ntawm no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob hmov tshua, xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no thov coj caw tag nrho txhua leej txhua tus sib cog lub caij nyoog peb los mus caum saib mloog kev tua neeg tshwm sim txaus ntshai nyob rau teb chaws Amelikas. Cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no tshaj tawm qhia tuaj hais tias hnub vas thib 2 lub 7 hli ntuj 2023 dhau los no nyob rau hauv teb chaws Amelikas tshwj xeeb yog ntawm lub nroog loj muaj lub npe Maryland, tej pej xeem nyob rau hauv lub nroog no yeej tseem muaj kev sib txoov koom ntau pab ntau pawg coj los mus ua txoj kev zoo siab lees paub txog rau hnub zoo siab muaj lub npe Brooklyn nyob rau hauv lub nroog no. Tiam sis tom qab ntawd kuj yog tau muaj neeg phem siv phom los mus tua tej pej xeem tab tom tuaj sib txoov koom txoj kev zoo siab no. Ntaub ntawv tshaj tawm qhia tuaj hais tias tom qab cov neeg phem siv phom tua no ces ua rau ob tug pej xeem teb chaws Amelikas ntawd tuag, muaj ib tug ces yog poj niam muaj li ntawm 18 lub xyoo, ho ib tug ces yog txiv neej muaj 20 lub xyoo. Tsis tas li ntawd tseem tua raug nrog rau 28 tus pej xeem tuaj koom kev zoo siab no tau raug sab mob nkees loj kawg nkaus thiab. Nyob rau ntawm 28 tus pej xeem tau raug sab no ces muaj 14 tus yog cov me nyuam yaus niaj xyoo nyob rau hauv qab ntawm 18 lub xyoo. Thaum qhov teeb meem no tshwm sim tag los mus, tej tub ceev xwm tej nom tej tswv nyob rau hauv lub nroog loj Maryland lawv mam li tuaj txog rau thaj chaw tshwm sim qhov kev tua neeg no ces kuj yog pom tau coob leej ntau tus pej xeem tau raug tau mob sab nkees pw luam lug, muaj ob tug tau tuag kiag ntawm chaw, muaj ib txhia uas yog tau rau sab ntawd lawv tseem mus tau ces twb mus txog rau tsev kho mob ntau thaj chaw lawm. Thaum cov tub ceev xwm tuaj txog rau qhov chaw no twb ntes tsis tau ib tug neeg phem uas los mus siv phom tua cov pej xeem no hlo li. Tej tub ceev xwm yeej tseem tshaj tawm qhia tuaj hais tias tam sim nyob rau hauv lub nroog Maryland, tub ceev xwm thiab mus rau tej nom tej tswv yeej tseem sib koom tes puav ntes cov neeg phem siv phom tua pej xeem tuag coob thiab mob sab nkees ntau kawg nkaus rau hnub vas thib 2 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Yog li tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, kev tua neeg tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Amelikas muab soj ntsuam los mus yeej yog yuav tshwm sim tau txhua txhua lub sij hawm los yog tias tshwm sim tau txhua txhua hnub nyob rau hauv sab teb chaws no. Ib lo lus nyob rau ntawm tshooj xov xwm huab cua Hmoob ATC News, kuv Tsheej Lauj sau cia hais lus thov ceeb toom rau peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas, yuav leej twg nyob ze rau cov chaw tab tom tshwm sim tej kev plaub ntug kub ntxhov sib tua zoo li tam sim no yuav tsum muab txoj kev ceev faj txog rau ntawm yus tus kheej, txhob lam tau lam mus nres rau nram tej kev thiab mus koom tej kev zoo siab zoo li tam sim nyob rau hauv qhov teeb meem no, tsam ho tau raug cov neeg phem siv phom los mus tua ua rau koj thiab koj tsev neeg muaj kev phom sij ploj tuag yam tias muaj kev tu siab zoo li cov pej xeem teb chaws Amelikas rau hnub vas thib 2 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no thiab. Xov xwm txuas tuaj mus ntxiv hnub no muab tshaj tawm qhia txog teb chaws Lav Xias thiab Ukraine rov sib tua loj muaj kev piam kev puas tsuaj ploj tuag coob tshaj plaws nyob rau hnub no lawm thiab. Ntaub ntawv tshaj tawm tshwm sim hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no nyob rau tog tub rog Lav Xias tshaj tawm ua ntej qhia tuaj hais tias kev sib tua ntawm cov tub rog Lav Xias tub rog Ukraine nyob rau hauv lub xeev Donetsk qab teb teb chaws Ukraine, cov tub rog Lav Xias tua tau Ukraine 360 tus tub rog tuag tag nrho lub sij hawm 5 moos sawv ntxov txog rau 12 moos tav su hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no lawm. Txuas tuaj mus ntxiv Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine rau lub tsheb lub fais tua rog tau piam puas tag nrho nyob rau tib hnub nkaus lawm thiab. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine yim lub tsheb paj hlau tuab tau piam puas kub hnyiab tag nrho nyob rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib rab phom loj tus mos txwv foob pob ya dej muaj lub npe M119 uas yog teb chaws Amelikas ua tus tsim tuaj los pab cuam rau hauv tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Txuas tuaj mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ib rab phom loj tus foob pob muaj lub npe Kairos uas yog teb chaws Poland ua tus tsim tawm pab cuam tuaj mus rau hauv sab teb chaws Ukraine. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib rab phom loj tus mos txwv foob pob ya dej muaj lub npe Zhivorivka tau piam puas nyob rau lub xeev Donetsk qab teb teb chaws Ukraine no lawm thiab. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm cov tub rog Ukraine tseem tau raug Lav Xias tua ntau thaj chaw rau khoom siv riam phom ntawm cov khaib tub rog tus lej 92, 95 uas yog pab tub rog AFU teb chaws Ukraine tau piam puas tsuaj loj kawg nkaus. Hla los mus txog kev sib tua ntawm cov tub rog Lav Xias tub rog Ukraine nyob rau lub nroog Lyman ntawm lub xeev Donetsk qab teb teb chaws Ukraine. Thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yog Igor Konashenkov tshaj tawm cov tub rog Lav Xias tua tau Ukraine 95 tus tub rog tuag tag nrho lub sij hawm 7 moos txog rau 12 moos tav su hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Txuas tuaj mus ntxiv Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib lub tsheb lub fais tua rog tau piam nyob rau lub nroog Lyman ntawm lub xeev Donetsk qab teb teb chaws Ukraine tib hnub nkaus lawm thiab. Txuas mus ntxiv Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ob lub tsheb tua rog tau piam puas kub hnyiab tag nrho nyob rau lub nroog Lyman. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau Ukraine ib lub tsheb paj hlau tuab tau piam puas kub hnyiab tag nrho nyob rau lub xeev Donetsk qab teb ntawm lub nroog Lyman. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau Ukraine ib thaj chaw rau khoom siv riam phom ntau kawg nkaus tau piam puas tsuaj tag nyob rau lub nroog Lyman. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau ib lub tsheb thauj khoom nyob rau tog tub rog Ukraine tau piam puas kub hnyiab rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ob rab phom loj tus mos txwv foob pob tiv thaiv nruab ntug muaj lub npe D30 tau piam puas kub hnyiab. Hla los mus txog kev sib tua ntawm cov tub rog Lav Xias tub rog Ukraine nyob rau qab teb ntawm lub xeev Donetsk, Lav Xias tshaj tawm tua tau teb chaws Ukraine ib lub khaib tub rog loj kawg nkaus nyob rau hauv lub xeev qab teb ntawm Donetsk no tau piam puas kub hnyiab tag nrho thiab. Hla los mus txog kev sib tua ntawm cov tub rog Lav Xias tub rog Ukraine nyob rau lub xeev Zaporizhzhia yav qab teb teb chaws Ukraine, thawj tub rog qib siab teb chaws Lav Xias yog Igor Konashenkov tshaj tawm tub rog Lav Xias tua tau Ukraine 150 tus tub rog tuag tag nrho lub sij hawm 5 moos sawv ntxov txog rau 12 moos tav su hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ib lub tsheb lub fais tua rog tau piam puas nyob rau lub xeev Zaporizhzhia qab teb teb chaws Ukraine no tib hnub nkaus thiab. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ob lub tsheb tua rog tau piam puas tag nrho tib hnub nkaus. Txuas tuaj mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ob lub tsheb paj hlau tuab tau piam puas tag nrho nyob rau lub xeev Zaporizhzhia hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no lawm. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine peb lub tsheb thauj khoom ntau kawg nkaus tau piam puas kub hnyiab tag. Txuas mus ntxiv Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib rab phom loj tus mos txwv foob pob tiv thaiv nruab ntug muaj lub npe FC70 tau piam puas kub hnyiab tag nrho rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. ntawm no. Hla los mus txog kev sib tua ntawm cov tub rog Lav Xias tuaj rau Ukraine nyob rau ntawm lub nroog Kupiansk ntawm lub xeev Lugansk yav qab teb teb chaws Ukraine. Lav Xias tshaj tawm tua tau 40 tus tub rog Ukraine tuag lub sij hawm 9 moos sawv ntxov txog rau 12 moos tav su hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib lub tsheb pas hlau tuab tau piam puas nyob rau lub nroog Kupiansk ntawm lub xeev Lugansk tib hnub nkaus. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau Ukraine ob lub tsheb tua rog tau piam puas tag nrho nyob rau lub nroog ntawm no lawm thiab. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine ib rab phom loj tua mos txwv foob pob tiv thaiv nruab ntug muaj lub npe D-20 tau piam puas kub hnyiab. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau teb chaws Ukraine cov tub rog ob thaj chaw rau khoom siv riam phom ntau kawg nkaus ntawm lub khaib tub rog tus lej 103 ntawm cov tub rog Ukraine AFU tau piam puas tsuaj loj tshaj plaws. Hla los mus txog kev sib tua ntawm cov tub rog Lav Xias tuaj rau Ukraine nyob rau ntawm lub xeev Kherson qab teb teb chaws Ukraine. Lav Xias tshaj tawm tua tau Ukraine 20 tus tub rog tuag lub sij hawm 12 moos tav su nyob rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Txuas tau mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ob lub tsheb tua rog tau piam puas nyob rau hauv lub xeev Kherson. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tua tau Ukraine ob rab phom loj tua mos txwv foob pob ya deb muaj lub npe M777 uas yog txais tau kev pab cuam txhawb nqa los ntawm tuam ceeb Washington teb chaws Amelikas tuaj pab rau tuam ceeb Kiev teb chaws Ukraine. Txuas tau mus ntxiv Lav Xias tshaj tawm 24 xuab moos dhau los mus cov tub rog Lav Xias tua tau Ukraine 79 lub khaib tub rog ntawm 108 thaj chaw cov tub rog Ukraine AFU tau muaj kev piam puas tsuaj ntau kawg nkaus. Txuas tau mus ntxiv Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib lub dav hlau tua rog Su-25 tau poob piam puas kub hnyiab tag nrho nyob rau lub xeev Kherson hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no lawm thiab. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem txais tau cov tub rog Ukraine plaub lub mos txwv foob pob rocket HIMARS tau poob piam puas nyob rau lub xeev Kherson tib hnub nkaus. Tsis tas li ntawd teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Ukraine ib rab phom loj tua foob pob muaj lub npe CARM tau piam puas nyob rau lub xeev Kherson qab teb teb chaws Ukraine. Txuas mus ntxiv teb chaws Lav Xias tshaj tawm tseem tua tau tog tub rog Ukraine 14 lub dav hlau UAV tsis muaj tub rog tswb kav ya nruab ntug tau poob piam puas tag nrho nyob rau lub xeev Kherson qab teb teb chaws Ukraine hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no, thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi los mus tshaj tawm kev piam puas tsuaj ploj tuag ntawm tog tub rog Lav Xias tuaj pub rau ntiaj teb paub pom hnov ua ke. Teb chaws Ukraine tshaj tawm tua tau cov tub rog Lav Xias tuag tag nrho yog 790 tus lub sij hawm 5 moos sawv ntxov txog rau 12 moos tav su hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Tsis tas li ntawd Ukraine tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Lav Xias 10 lub tsheb lub fais tua rog tau piam puas tag nrho nyob rau lub xeev Kherson thiab mus rau ntawm lub xeev Donetsk qab teb teb chaws Ukraine tib hnub nkaus. Tsis tas li ntawd Ukraine tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Lav Xias 20 lub tsheb pas hlau tuab tau piam puas tag nrho rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Txuas tau mus ntxiv Ukraine tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Lav Xias 26 rab riam phom loj tua mos txwv foob pob ya deb tau piam puas kub hnyiab tag nrho rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no lawm thiab. Txuas tau mus ntxiv Ukraine tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Lav Xias tsib rab phom loj tua mos txwv foob pob rocket HIMARS tau piam puas nyob rau ntawm lub xeev Donetsk thiab mus rau ntawm lub xeev Kherson qab teb teb chaws Ukraine tib hnub nkaus. Txuas mus ntxiv Ukraine tshaj tawm tseem tua tau cov tub rog Lav Xias ib rab phom loj tiv thaiv nruab ntug nyob rau ntawm lub xeev Donetsk qab teb teb chaws Ukraine no tau piam puas tag nrho. Txuas mus ntxiv Ukraine tshaj tawm tseem txais tau cov tub rog Lav Xias 12 lub dav hlau UAV tsis muaj tub rog tswb kav ya nruab ntug yog hom Shahed 136 thiab cov UAV Shahed 131 uas yog tuam ceeb Moscow teb chaws Lav Xias txais tau kev pab cuam txhawb nqa los ntawm teb chaws Iran tuaj yav tag los tau raug Ukraine tua piam puas poob kub hnyiab tag nrho rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no lawm thiab. Txuas tau mus ntxiv thawj tub rog qib siab teb chaws Ukraine yog Oleksandr Syrskyi los mus tshaj tawm teb chaws Ukraine tseem tua tau Lav Xias cov tub rog 22 lub tsheb thauj roj ntau kawg nkaus tau piam puas kub hnyiab tag nrho tib hnub nkaus. Tsis tas li ntawd teb chaws Ukraine tseem tua tau cov tub rog Lav Xias peb yam khoom tua rog tseem ceeb tshaj plaws nyob rau hauv sab teb chaws Ukraine no ntau lub xeev tau piam puas tag nrho rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no lawm thiab. Tej no yog ntaub ntawv tshaj tawm los ntawm tog tub rog Lav Xias tub rog Ukraine nyias nthuav nyias tshwm sim ua ntu zus rau saum huab cua hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no pub rau ntiaj teb paub pom no ua ke xwb. Tsis tau pom ib tsab ntaub ntawv ntiaj teb twg txawv teb chaws twg tshaj tawm lees paub txog kev piam kev puas tsuaj nyob rau ob tog teb chaws Lav Xias thiab Ukraine nthuav tawm tuaj rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no pub rau ntiaj teb paub pom no ua ke li. Peb txhua leej txhua tus mas soj saib mloog tej xov xwm ntaub ntawv ntiaj teb tshaj txuas ntxiv tom ntej no tuaj seb txhua tsav txhua yam kev puas tsuaj kev ploj tuag ntawm tog tub rog Lav Xias tub rog Ukraine nthuav tshwm sim rau hnub no puas yuav muaj tseeb raws li ntawm ob sab teb chaws nthuav tawm rau hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov tshua, yog li tej kev plaub ntug kub ntxhov tshwm sim hauv ntiaj teb, kuv tsuas muab tshaj txhais raws li cov ntaub ntawv nthuav tawm hnub vas thib 3 lub 7 hli ntuj 2023 ntawm no tuaj pub rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom tau hnov ua ke los mus xaus txog txij no xwb. Muaj ntu twg kuv tshaj tau tsis meej txhais tau tsim txhua. Nej txhua leej txhua tus tuaj saib mloog xov xwm ho nco qab ntsoov sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv nyob rau hauv qab tsab xov xwm hnub no kom kuv paub txog kuv mam rau mus muab dua tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ib zaug ntxiv thov ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej qee tau lub sij hawm muab nuj nqis tuaj saib mloog tej xov xwm ntawm no thaum pib los mus txog thaum xaus. Nco qab ntsoov koj yog tus thawj zaug yuav tuaj tshwm sim nrog rau tshooj huab cua no, ho los mus pab caum pab like pab share pab tiv tas txhawb dag txhawb zog nrog rau kuv thiab kom kuv muaj dag muaj zog rau mus tshawb txais txuas ntxiv tej xov xwm kub ntxhov ntiaj teb muab tuaj tshaj txhais txog saum peb tsoom Hmoob cov lus pub rau sawv daws tuaj saib tuaj mloog laug caij laug nyoog. Cia siab tias nej txhua txhua tus sawv daws tsuas txais tau txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb txhua leej txhua tus mam rov sib cog lub caij nyoog los saib mloog xov xwm rau ib lub sij hawm tshiab sai li sai tau tom ntej. Muaj lus nqa tes ua nej tsaug ntau, peb mam rov sib ntsib dua.